Ingdeng ingkoi Charchim Prisek along kachikimo asai kedengpon. Nijang Karbi Anglong Charchim Prisek along kachikimo asai angdeng pining an ingdeng ingkoi kepleng kechok pura Karbi Anglong atok ano kedo an chelangpet pen Charchim Prisek along kachikimo asai dengpon. Atheke kedamtang aningkan, ningkan surhini ra pho mate 2005 Phre achiklo niphai kre-throksi arni adai kavepin pen bangphli kep ra isi abangphu bangphi a-Karbi atum apran kedam nang aputhak ningduk chepaklangpon rinti pen kachikimo asai dengpon. Lasonsi bangso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong pen tame chetongdun. Lapen anparta song dhorom party pu alam chipupepin pen chetongpetsi ningduk chepaklangpon. Lapen labangso Charchim Prisek aphurkimo tame chethan chimumpon. Lapen anparta Building and Others Constructions Worker Union President Jogot Tisso lapen ari sangho atum pen pen Charchim Prisek along an paledunsi song dhorom party pu alam chipupepin pen adim aklong an paledunsi ningduk chipidunlo. Lapen Charchim Prisek along adai kavepin pen bangphli kep ra isi atum aphan apran kedam nang abangphu bangphi atum aphan an tame Building and Others Constructions Worker Union asai hem along tame milur kaipon pen hirjume hangpidun. News Desk Report, News Headlines 24/7. Bangphli kep ra isi, laso pirthe pen chiponang lasi. Laso adai kavepin atum aphan, ni daini pusi alangtum ke, laso keklem, laso asai klem. Laso neli kami lake, neli kan ithi pusi latum ke nongpipo, nongpipi pusi tum hok, lasi. Adai bangphli kep ra isi, Charchim Prisek along. Laso pirthe pen dam nangjui nongpipo nongpipi atum kachikimo. Pada ke cement achatai lo si chikimo ra. Lapen ke itum laso chikimo along song chinongpin pen party pin pen khei pin pen tin tame, alang kep ra isi sining asong ke nokrek ni ni sana kharjo. Lake tame sining aphan lapen apar tame nelitum laso kep ra isi laso kapachivek ni daini atum aphan ya ahokpet akangsai long nangji. Laso ateng pen Central Government aphan, Prime Minister, President of India, Minister aphan ta Karbi Anglong